Ech begréissen iech dann zur Episode 13 vun Captain Toad Treasure Tracker. Jo, mir hate lech hei e bëssen eng Polonaise gemaach mat deenen Pünktchen do a mir ginn dann haut an de siwente Level vun Picondore hannert de Gitteren. Déi Picondoren, dat sinn Géigneren aus iergendengem anere Mario-Spill, déi ech leider bis elo ni d'Méiglechkeet hat ze gesinn, an do gesi mer se, dat si ganz, ganz béiser. Sou, ech kucke mol direkt, wat de Cyan mer un d'Häerz geluecht huet, nämlech fir se och ze blockéieren. Maache mer fir d'éischt hei. Kucke mer, ob dat do mol geet. Voilà, ech kann en unhalen. Oder och net. Dat ass eppes méi... Autsch, dat huet jo scho mol net geklappt. So, mol séier reagéieren. Oh mäi Gott. Also Fazit, ech kann elo als kleng Toadette do drënner goen. Oder och net. Sou, dat do hu mer jo richteg gepackt. An ech mengen, hei ass Gott sei Dank ee Schroum ze fannen. Ja, villmools Merci, well mir brauchen dee lo schonn direkt. Sou, also Dir mierkt hei, et ass sou e klenge Vogelgitter, iergendwéi kann een et nennen. Sou, mir kucke mol hei. Geet dat elo hei erof? Jo, do war soss mengen ech näischt. Mir musse elo hei eis eroffale loosse, fir datt mer si eropkréien. Toilette, wou bass du? Do. Et teete mer eng Kéier den Hiewel hei. An dann gi ech soen, mir loossen eis hei am eroffalen. Oh, dat do war eng richteg op d'Staang ginn. Ei, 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 ei. Sou, also, mir kucken dat hei elo ze meeschteren. Wann ech hei unhalen. Munch si sou gutt an dem Spill brauch ech absolut net unzehalen. Wahrscheinlech Speedrunner giffen dat awer maachen. Sou mir hunn ee Kristall hu mer deen? Ah jo verstëmmt, mir hate virdrun ee beim Pickard fonnt. Sou kënne mer eis hei iergendwou eroffale loossen? Nee leider net, dat heescht mir mussen elo de Wee zréck hei goen. Ech konzentréiere mech grad e bësse fir net da opgepickt ze ginn, ne? Voilà, dat huet gutt geklappt. Dat muss ech och sou eroffale loosse fir virun ze kommen. Sou, déi nächst Challenge ass dann hei e bësse méi eng kniffleg. Oh mäi Gott. Oh, se krut. Yes, mir hunn se krut. A lo, wou si mer drun? Mir mussen hei nach e Lach erëm zréckfannen. Oh mäi Gott, dat do ass mat der Kamera net ideal. Sou, si mer dran. Okay, dat heescht, mir si lo mol e bësse méi safe. Puh, dat war ustrengend, dat do. Sou, an dann hei, merci, do ass de Goldschroom. An dann denken ech, hu mer dee Level gutt gemeeschtert. Mir kënnen zwar elo hei nach, jo, nee, mir kommen net méi do ran. Okay, dat ass et da mam Level gewiescht. Also wierklech eppes ganz, e ganz neie Feature vum Spill, nämlech déi Picondore. Se ware ganz sympathesch, sympathesch, well ech hat mer virgestallt, do kéint méi schlëmm ginn. Esou, mir hunn all Kristall gesammelt. Den drëtte war natierlech och eng grouss Schwieregkeet an do geet et dann an den aachte Level, géif ech soen. Nämlech Schalteren am Wüstesand sinn dat. Ech denken, net laang ronderëm lallen, mir ginn eis déi ukucken. Update zu mengem Channel ass eben elo och den Announcement dat ech kloer Mario Kart 8 Deluxe wäert commentaten. Ja ja, esou ass dat hei. An hei gi mer net eens. Also mir gesinn hei eng Wüst mat deene komeschen Ganoven. Dat ass eng Missioun, ech Ah, mir huelen dee mol mat, huele mer ee mat hei ënnerwee, ne? Kann een ëmmer gutt gebrauchen vläit. Well ech probéiere elo vläit eng Missioun ze packen. Kann ech hei elo erop? Instantly? Ja, kann ech. So, du, du nervst mech. Das ass eben, dir kënnt iech schon denken, wat d'Missioun ass hei ass, wann der d'Spill och net selwer elo hutt. Nämlech déi Schalteren ze betätegen. Dat hat mech bal vergesammelt. Trefft mech net? Okay, dat ass gutt. Dann mengen ech, hätte mer d'Missioun hoffentlech elo gepackt. Kucken eis dat un. Mee ech denken, dat do kéint gutt ausgesinn hunn, well d'Missioun war folgend. Dat mer 8 mol de Schalter betätegen, de P-Knäppchen. Hu mer gepackt, dat heescht elo bësse méi fir déi Leit, dat wéi dat schnell gaangen ass, gi mer nach no de Kristalle kucken. Also Mario Kart 8 Deluxe ähm, kënnt mat Commentaty raus, Commentaty, Commentaty, kee weess wat d'Wuert erfonnt haut, wieso net. Ähm, wat ech nach am iwwerleeë si vläit Bomberman ze Let's Playen, et hänkt elo wierklech dovun of wéi ech hei mech virun entwéckelen etc. Wollt se mech da bal uschéissen, ne? Du schwätz haut net iwwer d'Switch, ne? Et ass en Wii U-Spill, wat mer hei nach spillen. E bësse Seriositéit. Sou, an dat do ass och Seriositéit. Genéiss mer elo hei. YOLO-like eis dee siche ginn. Sou. Ja, hien huet, oh, hien huet säin eegene Kolleeg ofgeschoss, dat do gleefs de net. Hei ass natierlech erëm den Trick ze maachen. Zack, zack, zack. Okay, da muss ich eng Kéier hei esou erof. So, do hei mal eng Kéier bësse erëm zielen. A mir kréien e, voilà, dat war jo guer net sou schwéier. Mee Dir gesitt, dat do war net machbar mat 8 mol Schalter ze betätegen. Dofir, oder vläit dach, da muss e mer an d'Kommentarer schreiwen, du bass sou blöd, du weess net wéi dat do geet, ne? Ja, sou ass dat. Also, mir hunn Part 13 haut, dat ass en Onglécks, eng Ongléckszuel normalerweis, mee de Moment, bon, ech lalle léiwer net ze vill, well soss kënnt dat Schlëmmst. Sou, mir si bei Level 9, et gëtt erëm eng Lorenfahrt, wann ee vum Däiwel schwätzt, ne, duerch den Modar-Tempel. Mir musse lo schonn 100 Kristallen dofir opferen. Mir hunn der 132 besammelt an ech mengen, mir hunn keng Revue passéieren. Mir hu jo lo genuch Zäit, da maan ech dat lo net, trolololol, ne, dir wësst Bescheed. Bis elo alles erëm gepackt, och vun de Missiounen hier, also perfekt Let's Play bis elo. Bis elo, well elo geet et erëm lass mat där Lorenfahrt. Mir setzen déi 100 Kristallen an, an et wäert e Level sinn, deen huet richteg a sech. Esou, mir ginn dat Ganzt eis elo ukucken. Well par rapport, dir hutt jo, dir wësst jo, wéi déi Lorenfahrt bis elo ausgesinn hunn. Dir gesitt elo schonn hei direkt eppes ganz, ganz Komesches, nämlech, ja, autsch, Géigentour, dat wat liewensmidd ass, ne, den Let's Play ass, ass e ganz gudden Projet gewiescht, ne, bis elo. Sou, da kucke mer eis dat elo mol hei am Detail un. Mir schéisse mol einfach hei d'Leit of, dat sinn dann dann sou Wiermercher, nennen ech se mol einfach. Do kéint nach vläit e Kristall dra sinn. Nee, et ass awer och do keen dran. Well hei mengen ech ass bëssen och e komesche Level am Sënn vun, du bass dat do nach net gewinnt einfach. Sou, an hei gesi mer elo och, also dir gesitt vill méi wéi ech, dat muss du mol eens sinn, ne? Ech hunn hei bëssen opzebaumen, d'Geeschter déi ronderëm gespawnt sinn. Sou, wou zur Däiwel sinn ech hei gelant? Sou, okay. Kristaller nach keng, dat ass net gutt. Oh Gott, elo verbockt meng ganz Qualitéit. Sou, mir hunn hei alt bësse schonn opgeraumt, mee ja, souvill dozou mam Opraumen, ne? Sou, dat ass... Sou, haaptsächlech ech kucke elo um Gamepad, obwuel um Bildschirm sinn, souwäit si mer schonn. Mee héi, dat geet jo och, dat hu se jo, dat, dat hu se nach richteg gemeescht, dat Problem ass op den Wii U. Mëttlerweil, et ass scho, et gëtt de Geck gemaach, d'Wii U ass schonn eng Retro-Konsol. Soe mer esou, d'Wii U ass vläicht eng Konsol, déi verschidde Leit wëlle vergiessen, mee ech hu se awer an d'Häerz geschloss, grad wéi esou Spiller wéi dat heiten. Sou, mir kucken eis elo hei dat do un. Nämlech do dee Kristallchen nach ze kréien. Dat guer net sou einfach ass, wéi et ausgesäit. Äh, mir hunn e krut. Oh, dat war awer elo wierklech de last hit. Voilà, dat hu mer och krut. An dann hei gësch elo eng Kéier oppassen, mengen ech. Nämlech... Ja, do ennen ass d'Positioun, voilà. Wa mer dat do elo hikréien, dann... Yes, mir hunn d'Hikkrut. Okay, a lo just nach ee fucking Kristall. Well dat war d'Missioun, kann net een do Schroom ze kréien. Hallo, wann ech gelift. Ah, fuck, ech hunn et zwar scho vergiess, ne? Okay, mir kënnen also nach eng Kéier maachen. Ech hunn do op net opgepasst. Dir hutt e gesinn, ech gesinn en net. Dir kënnt eng Kéier beim Blackstar nokucken, ass wierklech eng Missioun. Se ass fir ze kräischen, fir déi leschten do ze fannen. Sou, mir ginn eis dann eng Kéier e puer Mënze sammelen, well et sou schéin ass. An dann ginn de Stären. Also leider net ganz perfekt, mee bon, mir si jo bei 9 Minutten an ech hat iech jo versprach, mer géifen hei an deem Projet just ëmmer 3 Levels maachen. Wahrscheinlech mol do enger zousätzlecher Déngens. Leider net. Dofir gi mer da lo nach dee leschte Kristall sichen. Dann hunn ech 13, 14 Minutte fir iech gemaach. An dann denken ech, dat et do war dann Ongléckspaart, ne? Da wësst der Bescheed, déi do Phas, ne? Sou, mir ginn dat hei elo mol kucke rëm iergendwéi ze iwwerliewen, ne? Dës Kéier maache mer net de Feeler, dat mer do draknuppen. Deen One-Up-Hill, sou, den ass gutt verstoppt gewiescht an 't ass och lucky gewiescht deelweis vu mir. An éierlech gesot, et war och ze lucky, et wär ze schéi gewiescht, wann ech et do first try hikrut hätt. Sou, mir raumen hei erëm natierlech och e bëssen op. Dat ass och e bësse lo e Problem, deen ech hu mat deem Projet. Ech kéint de ganze Zäit iwwer Theme schwätzen, mee dat geet da switch, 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 switch. Se ass gutt verkaf ginn. Ech mengen, do kënnen och d'Leit d'Chiffere kucken. Se ass holy moly verkaf ginn. Kommt op de Gaming Café elo de Freiden, do kënnt der se och uspillen, wann der elo selwer sot, nee, 300 Euro ass mer ze vill oder nach e bësse waart sinn an net déi richteg Spiller eraus. Ech stelle meng do zur Verfügung, ne? As usual. An ech mierke grad, ech brauch iwwerhaapt keen Gyrosensor, wann ech dat do richteg gutt hikréien, nämlech. Oder och bräicht en awer vläit. Bon, mir farmen och e puer Liewen a sou, do fort, do fort, esou. Laf, laf huet dat, ne? Du kanns dat jo esou gutt. Jo, duerch mol nach eng Kéier ofbotzen, ne? War jo elo, bass jo e bëssen. Bon, mir ginn einmal d'Mënze rëm sammelen, ne? An ja, wéi gesot, d'Themen bleift e bësse bedeckt, well ech hunn och net Loscht hei switch, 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 switch ze schwätzen, well dat maache jo aner Leit och de Moment. Mee d'Projets kommen an dat hei gëtt awer nach, dann chille mer eng Ronn, gëtt dat eben hei awer nach zur Würde vum Spill gutt gemaach. Dir gesitt also eng al Ruine hei. Geet mat Stëmmcher fort. Ech fannen dat hei ass och dee beschten Lore-Level dee mer bis elo haten, well esou musse Lore-Levele sinn, e bëssen eng Mëschung aus allem. Sou, an elo hei eben nach eng Kéier kucken. Ja, dat do war de Powerblock. Ech muss och elo ëmmer op d'Tëlee mat oppassen, wou dat eng Kéier kënnt. Bon, probéiere mer et nach eng Kéier herno, dann. Nee, hei ass en och net. An et wär elo eng Merde, wann ech mech erëm blaméiere géif. Bon, ech probéieren et eng Kéier. Voilà, mir hunn deen och nach gesammelt. Well da passen ech emol scho bëssen op. Ah, voilà, do ass en. Voilà, mir kruten an domadder kann d'Toadette sech erof fale loossen. Perfect one. 12 Minutten. Mir kucken eis elo nach eng Kéier hei ënnen un, d'Mënzen ze collecten, wéi esou oft. An dann denken ech, Kanner, Mat 169 Münzen, mat net vill, ech mengen et war mol kee Game Over elo dran. E bësse méi klenge Part, mee sou ass et dat. D'Lorenfaart duerch dem Odertempel hu mer gepackt. Esou vill zum klenge Part. Dat heescht dir kritt elo eng Zougab erëm drop, nämlech den Mumie-Level, also d'Leide vum Kapitän Toad, dat gesi mer nächst Kéier. An hei da lo nach nach mehr, nach méi Mumien-Schanz. Mir kucken eis dat un, e klenge Bonus-Level dann zum Schluss. Et ass natierlech ëmmer trololololol, dat heescht ëmmer 3 plus ee Level gesitt der elo nach ëmmer. Sou, mir kennen dat do, ne? Jo. Déi éischt Sekonn ëmmer erëm fir ze iwwerliewen. Fir e bëssen ze sammelen, géif ech mol einfach nennen. Voilà, dir mierkt, et leeft iech gutt. So, domat hätte mer dee Level kommt mir schon genug One-Ups gesammelt. Oh Gott, der Blödsinn. Ech packe leider net vill ronderëm. Dat do sinn. Freet iech eben op déi Final vun deem hei Projet. Fuck, da gëtt ëmmer méi séier, da gëtt ëmmer méi séier, da gëtt ëmmer méi séier. Oh fuck, ech lafen hei Pampa ronderëm. Mee alles okay. Ech hunn Shy Guys dohannen ofgelenkt. Dat ass schonn Training fir mech, well dat do wäert och de leschte grousse Level vun dësem Projet sinn, wou ech mech där Challenge stellen, déi verschidde Leit. Oh Gott, wat maan ech do? Voilà, dat do war schonn net sou gutt. Sou, hei runne mer mol duerch. Oh, dat do war gutt. Ähm, jo, sou ass dat. An nach ee One-Up gesammelt, wat cool ass. Kréie mer nach den do. Voilà, nach ee One-Up. Tiptop, 591 Mënzen. Ech mengen, dat war e gudden Ofschloss da fir dës Folg. E bësse sou eng kleng Uso un Kollegen Daniel an Blackstar Erik, well dat do ass eng Challenge fir si. Mee bon, ech hale léiwer d'Schnëss zou, well herno sinn ech deen, deen am meeschte ronderëm jaut. Also, dat war et da fir haut. Merci fir d'Nokucken. See you later, nächst Woch wahrscheinlech mam Leide vum Kapitän Toad. Mol kucken, wat dat soll sinn. Bis dann, ciao ciao.